Tini tangsalo Korbuk bwkhasteni Korbuk IAS mangwnang Damodar Tripura ni twi dulma bai Korbuk rwngnogo Beti Bachao Beti Padhao a scheme no twiwi Self Defense Program haiya khe ba panda songchajak kha. O pandao phai manjak kha Korbuk IAS mangwnang Damodar Tripura, Korbuk rwngnokni rwngphwrwngnai bokhorok haiya khe ba headmaster Subodh Debbarma tei Deputy IAS akosongno khobwi joto rwngphwrwngnairokbo phai manjak phaikha. Tinini o Self Defense pandao Azadi Ka Amrit Mahotsav haiya khe ba Har Ghar Tiranga no twiwi rwchapmung mwsamung baino palai laikha. এই অনুষ্ঠানের সভাপতি এবং এই বিদ্যালয়ের সম্মানিত প্রধান শিক্ষক মহোদয়, উপস্থিত আছেন আমাদের বিদ্যালয়ের ডেপুটি বিদ্যালয় পরিদর্শক এবং বিভিন্ন বিদ্যালয় থেকে আগত শিক্ষক শিক্ষাবৃন্দ এবং এই ট্রেনিংগুলিকে দীর্ঘদিন ধরে যারা প্রশিক্ষণ দিয়েছেন, ওনারা এখানে উপস্থিত আছেন, মিডিয়া বন্ধু এবং তোমরা যারা ছাত্র ছাত্রী রয়েছে, সবাইকে আমার ব্যক্তিগত এবং বিদ্যালয় পরিদর্শকের তরফ থেকে অনেক অনেক শুভেচ্ছা এবং সবাইকে আমি বিদ্যালয়ের তরফ থেকে আন্তরিক প্রীতি ও শুভেচ্ছা কামনা করছি। আমি আরো ধন্যবাদ জানাই যারা এই self defence training শিখিয়েছে, ট্রেনিং দিয়েছে। Oro songchajakmani main karon ba ortho wngkha je puila o to Har Ghar Tirangani je program, abono twi je chwng oro prai 12 din bepok school school o chwng je self defense tei Beti Bachao Beti Padhao scheme no twi je chwng school school o self defense school school o je phwrwngmani oro bwswk jora tei wngkha, tei bwswk jora tei tamo wngkha, abono chwng sina bagwi program bo khlai rikha, plus IAS ni through tei oro joto school theke participate khairwi oro sabo bomtwi performance khaikha, abo jotono nuklai. Phiyaba abwswk jora phwrwngjakmani bisingtwi tini o Korbuk je rwngnok hai khe ba Korbuk o je rwng swrwngwi tongmani bisingtwi tamo nukha hai khe ba nwng tini bisingo tamo ma tongkha? Belai kheno kaham. Hoitoba joto bwrwi bwsa joto soman babe swrwngwi maya ba borokni physically borokno support khaiya wng mano, hoito borokni weakness wng mano, phano wng mano. Haiphano borok ang belai kheno khusi wngo, Korbuk sub division jokhon ang phaiya khe borok habai khubaini joto school o tongnairokno swrwngnani chesta nalaio borok. Hinkhe bisi bwswk rok namo hai khlaiwi je, Ang o self defense samung khaimani khe ang first Tripura o jokhon scheme sokpaio 2015 ni simi khaio, ang emne judo coach, judo coach, ang judo coaching 2006 ni simi suru khlaio, approval ani experience khe 2009 ni simi 2022 jora, tai 14 something bosor ani experience. Hinkhe omo hai rok je khlaimani swrwngmani bisingtwi chini sak rogo, chini sak ham rok tamo tongna omo hai khlaimani? Omo hai sak ham actually chwng prothom to sports event no twi chwng phaikha khe actually chini sorirni prothom hinkhe Bangla bai chwng ma hino sorirni prothom hapor je sorir, saririk sorirno chwng puila o chwng stretching ba warm up ni madhyome. Noboram Krishna Koloi, ang Gomati District Judo Association Secretary plus Judo Coach plus Self Defense ni Master Trainer. Hambai.